我是 Taka。 大家好，我是 Taka。 这位是我太太 Maisy。 这个太太 Maisy。 我们六年前在大阪回到香港。 6 years ago we came back from Osaka。 我们分别在 Basil Ruby 牧师的门徒组。 We were under Pastor Basil and Ruby。 也都在 Eben Sewing 体系Vincent Noel 小组里面被牧养。 We were also discipled by Vincent and Noel。 正如在剧中所说，在2002年我第一次去到日本短宣。 So as the drama said, in 2002 we went to mission in Japan。 当时我发了一个梦。 I had a dream。 我梦见自己走在一片的碎石的路上。 That I was walking on this rocky path。神告诉我这条路很难走。 God told me that this path is going to be hard。 然后有一节经文。 And then he gave me a verse。 主虽然以艰难给你当饼，以困苦给你当水，但你的教师却不再隐藏，你眼必看见你的教师。你或向左或向右，你必听见后边有声音说，这是正路，要行在其间。 Although the Lord gives you the bread of adversity and the water of affliction, your teachers will be hidden no more. With your own eyes you will see them. Whether you turn to the left or to the right, your ears will hear a voice behind you saying, this is the way, walk in it. 其实在等待出发宣教的十年里面，The 10 years I was waiting to go on mission, 我的爸爸一直都很支持我。 My dad always supported me. 但在我出发之前几年呢，他因为意外离世。 But a few years before I went on mission, he died because of accident. 后来当我准备真正出发的时候，其实我妈妈和我哥哥都很反对。 When I was about to set off, actually my mother and my older brother was against it. 一方面他们很担心我，另外也都很不明白为什么我会辞了老师的工作，去到自筹生活费去日本那里宣教。 On one hand they were worried for me, but on the other hand they wonder why I would quit my job as a school teacher and then went on mission. 到了我去我结婚的时候， When I was about to get married, 其实我的心是有一份失落。 I was feeling lost. 因为我的肉身父亲和我的属灵父亲都不在场。Because my physical father and my spiritual father were not present. 我有一份好心，觉得自己好似孤儿一样。I had that deep sense of feeling like an orphan. 在2016年，当我哋去翻到去大阪嘅时候 ，In 2016 we returned to Osaka. 其实系我哋人生里面最低点。We were at the lowest point of our life. 当时我由一个咧满腔热诚，好想去日本服侍嘅人。I was like this passionate person who really wanted to go on mission in Japan. 變成咧，日日抱住 BB 咧喺個公園度坐。But at that time, I actually was someone who was just holding baby, sitting in the park. 我完全迷失方向，都唔知自己喺度做乜嘢。I totally lost my life direction, didn't know what I was doing. 劇中咧都提到，其實我等咗十幾年，我係冇拍拖嘅。So in the drama, it says that I have waited for over 10 years without dating. 真係好奇妙，突然間有幾個人出現喺我眼前。And suddenly, a few men turn up. 我覺得神真係俾我去選擇。God gave me the chance to choose. 佢知道我心裡面一路好想嫁俾一個同我一齊服侍嘅人。I really want to marry someone who will serve God together with me. 但係好諷刺嘅係，當時我的老公是在職場做珍珠奶茶店的店長。 But the ironic thing is, my husband was actually working in a bubble tea shop. 甚至星期日都沒有跟我一起回崇拜。 He couldn't go to church with me on Sunday. 當時我的心真的很失望，很孤單。 I was disappointed, I was feeling lonely. 就在這個時候，我很感恩。 But I'm thankful at that time. 很多謝桂英師母Izuru牧師。 I do thank Simo Kasura as well as Izuru, Pastor Izuru. 因著他們讓我們可以跟張牧師、張師母聯繫上。 Because of them, we could connect with Pastor Joshua and Simo. 因為張師母來到611大阪611探分堂的時候， When Simo came to Osaka 611 visited us, 他邀請我們夫婦吃了一頓晚飯。She invited us, a couple, to go for dinner. 当晚其实是我们结婚四周年纪念日来的。 It was our fourth wedding anniversary. 本来 Taka 是要 OT 到十点几。 Taka was supposed to do OT until like over 10 o'clock. 但是奇妙地，因着师母的邀请，我们可以一起庆祝了这个周年纪念。 But because of Simo's invitation, we were able to celebrate this wedding anniversary. 师母呼召我们回来香港。 Simo called us back to Hong Kong. 当下其实我里面很挣扎。 I was really struggling hearing that.
因为我们结婚四年里面已经不停地搬迁。Within 4 years of marriage, we have moved around a lot. 不停地飞来飞去。We kept flying around everywhere. 我是很想停下来。I want to settle. 但是很奇妙。But amazingly, 我同 Taka 咧翻屋企嘅路上咧，不约而同咁听到圣灵嘅声音。On our way back home, Taka and I heard the voice of the Holy Spirit. 神同我讲要翻嚟。God told us to come back. 神同 Taka 讲呢一个系最后嘅机会。God told Taka that it's the last chance. 我哋要回应神。We must respond to God. 耶稣我受洗咗啦。我信咗耶稣之后，僕は。まあ、22歳の時に受け入れたんですけど、22歳の時候、それからずっと、この道を歩んできました。跟住一直跟住呢條路去行。聖書学校に行って、我一神学院卒業した後で、教会で長い間使えるようになりました。跟住咧畢業之後就喺教會服侍。でも当時の日本の教会は、但当时嘅日本教会関係が大事だとは言うんですけど、雖然話關係好重要。でも本当にそれをどうやって築き上げていくのか分かってなかったんです。だから明白点去建立关系。だから人間関係で何か問題が起こるたびに、所以当人际关系有问题嘅时候，何か中途半端にこうお茶を濁すような感じでこう隠したりとか、ちょっともうあまあこれ以上触れないようにしよう。所以咧，好似半途而废咁样咧，就咧有啲嘢会隐藏，有啲嘢咧就会讲出嚟。そこまでしかできなかったんですね。所以净系可以去到呢个程度。だから。もう僕はだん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 、ほんでまあそのここに来る前の状況はああいう状況になってたので、まあ、あのドラマで見た通りですね。就好似啱啱睇个剧，我嗰个宿营状况就好似啱啱咁样。だから僕はもう人は信用できないなと。我唔可以信得过人。自分自身も含めてですけど、人間っていうのはもう信用できない。我觉得咧，包括我自己，我都信唔过我自己，信唔过人。だから神様に向かうしかないんや。所以我觉得净系可以依靠神。もっと神様。直接的に現れてください。ずっとそういう祈りをしてました。所以我就祈祷神啊，你向我显现。でも神様答えてくださらない。但咧神冇回答我。だんだん神様に対しても不信感が募るようになりました。跟住我对神嘅不信咧系更加增加。でもどこにも向かえない。我边度都去唔到。けれどもそれ以外に自分に対して自分にとっては希望がない。我冇希望。それでもうどこにも行けない状態でした。我咧就好前进唔到。それが611に来る前の僕の信仰の状態でした。呢个系我嚟611之前嘅状况。けれども611に来てまず驚いたのは、我嚟咗611最惊讶嘅系、牧師先生とシモンは私たちを信じてここに来てくれたと。シモンね同咧牧師咧同我讲话咧，你哋相信我，所以嚟到呢度。だからできるだけのことをしてあげたいということで、僕たちにすべて生活の必要とか用意してくれてたんですね。それで、じゃあ、我々生活上一切所需都俾我哋。日本にいた時に教会からこんな風に扱ってもらったことはなかったので、すごく驚きました。当我哋日本嘅时候咧，系冇人会咁样照顾我哋。本当に親切だな、本当に寛容だなと思ったんですね。系对我哋非常之嘅有 kindness， 好包容。今わかるのは、もし611がここまで大きい教会じゃなくてまだ小さかったとしても。如果咧老一咧唔系好似而家咁大间教会，好细间教会。でも牧師先生たちは親心を持って僕たちを受け入れてくれて、愛してくれて、自分たちができる限りのことをしたいという気持ちを持っててくれてるっていうこと、そのことが僕たちにとって本当に一番大事なプレゼントだったんだなってその時分かります。最咧收到最大嘅礼物咧，就系知道咧系咧牧师师母咧系用父母嘅心去爱我哋，想将最好嘅去俾我哋。そして来た時に。聖書学校で学び始めました611の。跟住咧，我就嚟到611去读学房。で、コアバリューがあるっていうのを聞いて。跟住咧，听咗好多嘅道。で、ミニストリーの前に関係が大事だよっていうのがありますね。跟住咧，就咧認識到611嘅核心價值咧，就係先關係後事工。これは僕の教会でも、まあ先も言いましたけど、言われてたことなんですが。所以咧，以前嘅教会都会咁讲。でも教会はそれをどう体現していけばいいのか分かってなかった。僕はそれがどういうことなのか分からなかった。但其实活不到出来，所以我都不知道这个是什么。でもここに来てそれが分かるようになりました。体験した、本当にそれを実践してるからです。ここが但来到六一，我真正明白到是怎样活出来。で、そうですね。で、牧師先生たち、パスタールビーたち、いつも僕たちに話すときに、跟住咧，牧师师母同我哋倾偈，或者 Pastor Ruby 同我哋倾偈嘅时候，どれだけ奉仕うまくいってますかとか、どれだけ教会に貢献できてますかとか、一切そういうこと言わないんです。
佢咧永遠唔會問我哋咧，我哋嘅服侍服侍成點啊，或者咧關於我哋嘅 performance。夫婦の関係でお互いよく分かり合えるようになったとか。佢哋問我哋，你哋夫婦關係點啊？もっと、ブレイクスルー何か命あ自分たちの人生のブレイクスルーありましたかとか。你生命有冇咩突破啊？全部そういう命のことなんです。僕たちの命の成長のことなんです。佢哋最關注係我哋生命嘅成長。本当にそのことが最初は本当なのかな。本当に何もそういうそのミニストリー僕たちがどれだけ教会に貢献できるかとかそういうことが、大事じゃないんかななかなか信じられなかったんです初めは其实我们初初都不好信是不是真的不是这么看重我们的服侍呢でもだんだんこの6年間少しずつ少しずつ本当に本当に僕たちのことを愛してくれて本当に僕たちのことを考えてくれてるんだっていうことがだんだん分かるようになりましただから6年間呢我逐渐呢开始相信和明白牧师师母真的爱我们关心我们で6年経った今本当に牧师师母はパスタルビーたちは僕たちの本当の親なんだと本当の親なんだと思えるようになりましたそう我真的觉得牧师师母とパスタルビー他们真的是我的父母、うん、本当にこの6年という長い間忍耐強く見守り続けてくださったこと本当に感謝です我很感恩呢牧师师母とパスタルビー他们用很大的包容和忍耐去爱我们だから今は分かるんです。そう、今我明白。神様あの時僕の祈りに答えてくださらなかった。其实神呢就系咁样去回应我嘅祷告。それはなぜか。点解呢？このキリストの体でお互いを受け入れ合って愛し合って成長していくことを神様願っておられるからなんですよ。就系神好想咧，我哋喺基督嘅肢体里边咧，去互相彼此相爱去成长。うん。だから僕たちが本当にしないといけないことなはこの命の木の道のもとで。所以我们要成为生命树善悪の知識の木じゃなくて不是只是很多的知识お互い裁き合うんじゃない不是去批判别人断罪し合うんじゃなくて不是去这样指责别人僕は弱い人間です一人の弱い人間です是承认我是有软弱的でも神様がこんなに僕たちを愛してくださって受け入れてくださって認めてくださったんだ但是神就是这样接纳我这样爱我このことをお互いに明かしし合ってそれで这样彼此去作见证お互いを理解していくことを去明白彼此これを神様は僕たちに求めておられるんだなと这个就是神想我们做それがほとんど僕たちが教会でしないといけないほとんど全てのことなんだなと今は分かります这个就是教会的生活、うん、だから啱啱翻到嚟香港嘅時候咧，其實我都仲係帶住對權柄好多嘅恐懼。When I first came back to Hong Kong, I was still in great fear towards my authority. 我常常好想自我保護。I always want try to protect myself. 好似孭住一個好重嘅盔甲咁樣。It's like I put on this full armor. 直至有一日咧，我夢見師母。Until one day, I had a dream about 師母。師母咧，拿着一块很大的布来遮盖我 She covered me with a big piece of cloth 在布的另一边其实有一条蛇很快地经过了 But on the other side of the cloth there was this snake passed by quickly 怎知师母也都梦见我们 But at the same time 师母 dreamed about us 然后我们吃了一个早餐 Then we had a breakfast together 这个早餐让我深深地感受师母的味道 From that I really can sense that mama's love我知道咧，系神咧亲手咧将我哋一家带翻嚟香港六一一呢一度。I know that it's God's hand who brought us back to 611。系想我哋得着医治。In order for us to be healed。呢个系佢嘅心意。That's His heart。我知道自己唔再系属灵嘅孤儿。I know that I'm no longer a spiritual orphan。因为喺呢度咧有爸爸妈妈。Here I have my parents。我哋系被爱被遮盖嘅。We are loved, we are covered。於是我真係可以一下子咧，將呢一個盔甲咧去脱下。So I actually put down my armor。我覺得好自由，好釋放。I'm the free, I'm liberated。同時咧，我可以開始咧去重拾我服侍嘅熱情。I start to rekindle my passion to serve。喺兒童教會裏面咧，我嘗試喺唔同嘅崗位裏面咧去服侍神啦。I play different roles in the children church。亦都喺神国艺人当中咧去演剧。I also act in the kingdom artist。我觉得咧，神真系
不住地恢复我。God keeps restoring me. 让我发挥我自己的 being. So that I can exercise my being. 我亦都可以同 Taka 一齐咧牧养小组。And Taka and I together we disciple. 我哋可以同唔同嘅弟兄姊妹同工一齐咧去 connect.We connect with different brothers and sisters and co-workers. We are being embraced and loved here. 完全的自由释放。We are free and liberated. 我们呢可以在生命树下呢和树呢去接枝。So we are grafted into this tree of life. 不单只是恢复过来。Not just to be restored. 我感觉整个人呢是重新呢被整合过来。I feel like my whole being is integrated.我想起其实初初认识 Taka 的时候他是不住往外闯的。I remember when I first met Taka, he went overseas all the time. 他说他去印度、去斯里兰卡、去阿根廷。India, Sri Lanka, or even Argentina. 其实我心里面都想跟这个人一起都不知道会去哪里。So I wonder when I'm with him, where should I go? 但是今天神告诉我们可以同心回去日本那里服侍。But today God tells us that with one heart we will return to Japan. 感谢神。Praise the Lord. 大家来吗？所以现在僕たちは本当に希望に満たされてます。我们是充满希望。この命の木の道をの、福音を我们走在生命树和福音的道路当中、日本の人たちに持って帰ることができる。我们将这些带回日本。これは日本だけじゃなくて、曾经是珍珠奶茶里面的黑色的珍珠。I'm thankful that before I was actually the black bubble in the bubble tea. 如果没有这一段路 ，without this journey， 我哋都唔会嚟到今日喺香港六一一里面一个大嘅舞棚咧嚟到孕育我哋。We couldn't have been birthed in this big mother of pearl of 611。我哋今日系真正嘅。Today we become a real pearl. All glory and God to our Heavenly Father.